ponˬ taˍ ve teˇ tawn hk'aw, shu haˉ pui baˬ pehˍ lawꞈ lawꞈ ve venˇbaˆ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn g'a nyi taˉ peuˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw kaꞈ faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh naˍ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw faˉ taˍ ve venˇbaˆ shu shiˍ la ve htaꞈ hkiˉ chehˇ ve laˇ. Nawˬ htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha hk'aw chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, hpehꞈ haˍ kuiˬ htaꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'a nyi k'ai tuˬ ve awˬ ha chi, Liꞈ hpu hk'aw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ te taˍ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'aw, saˍ laꞈ lonˉ Lanˇriˆ geh teˇ geh yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Yaꞈ nyi g'a nyi tuˬ ve teˇ tawn hk'aw, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ g'a ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw toˇ k'ai chehˇ htaˇ, paw la kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, chi hpaˇ mehˆ cuˉ ve a shu ve venˇbaˆ pa taw leh le? Awˬ pa awˬ e venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ? Yawˇ ve venˇbaˆ leh awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw cuˉ taˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon cuˉ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi g'euˆ cawˬ chehˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ tcuh laˇ taˍ ve htaꞈ g'a te ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a ve naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ peuˬ. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ htaˇ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jeꞈ meu-e htaꞈ ciˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ sheˍ leh, jeꞈ nehˆ te leh mehˆ cuˉ paˍ ve mehˆ shiˍ htaꞈ shehˍ piˇ ve yoˬ. Shiˉloꞈ g'uiˬ po lo k'ai leh ca tsuhˇ baˬ-e mehˍ. Chi ve lehˬ, peu k'ai ve htaꞈ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ ca tsuhˇ baˬ-e leh mehˆ mawˬ k'awꞈ la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a shiˍ daꞈ ve chaw hui na daꞈ ve, Chaw chi hpaˇ chaw kaꞈ lawˬ lehꞈ chehˇ ve mehˆ cuˉ paˍ neˬ. Yoˬ, chi hpaˇ yoˬ. Maˇ heˆ-oˬ, yawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve hpaˇ-oˬ. Ngaˬ yoˬ vaˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te mehˆ mawˬ la ve leh? Yeˍsuˆ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ jeꞈ nehˆ shehˆ nehˆ laˇ leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po awˬ ca tsuhˇ baˬ tcuh laˇ leh, ngaˬ mehˆ mawˬ la ve, chi beuꞈ ngaˬ mawˬ peuˬ. Yawˇ hk'aˬ k'ai-oˬ leh? Ngaˬ kaꞈ aˉ shiˍ-oꞈ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui geh shiˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui yawˇ hk'aˬ hk'e mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ jeꞈ nehˆ shehˆ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ ca chiˇ baˬ leh mawˬ la ve yoˬ. Chaw chi hpaˇ G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve maˇ heˆ taˍ. Shinˉ nyi htaˇ ce ka tuˬ awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ jaˇ-oˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te aˉ tuˬ te g'a leh naˍ. Yawˇ hui awˬ kaˬ lo kaꞈ nyi moˍ pehˬ daꞈ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve, nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ tcuh laˇ ve laˇ-oˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Yawˇ lehˬ plawˇ hpehꞈ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw bon huˉ bon naˬ hui yawˇ mehˆ mawˬ la ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ e htaꞈ kuˬ leh na nyi ve yoˬ. Chi hpaˇ mehˆ, paw la kaꞈ mehˆ cuˉ tawˆ la ve nawˬ yaˇ laˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la g'a ve leh, yawˇ paw la kaꞈ mehˆ cuˉ tawˆ la taˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ. A shu gu na-e piˇ ve leh, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mawˬ la taˍ ve tiˉ k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ mehˍ. Yawˇ kaꞈ uiˍ la-oˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hteˇ na nyi loˬ. Awˬ pa awˬ e bon huˉ bon naˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, awˬ meh shiˆ baˬ leh awˬ moˍ hk'aw g'aꞈ tawˆ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ ehˉ maˇ heˆ-oˬ ve awˬ, yawˇ htaꞈ hteˇ na nyi ve aꞈ, a hk'e-o tehꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh awˬ tehˬ awˬ na htaꞈ ceh k'oˆ, nawˬ htaꞈ gu na-e laˇ paˍ chi venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ yaˇ heˆ maˇ heˆ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ shiˍ ve awˬ, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, chi beuꞈ ngaˬ mawˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te gu na-e laˇ ve laˇ-oˬ. Ngaˬ laiˉ pawˆ hto laˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ na. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ gaˇ ve laˇ-oˬ. Nawˬ hui kaꞈ yawˇ ve tcuh yaˇ hpehꞈ gaˇ ve nehˬ-oˬ. Yawˇ hui tcuhˉ cawehˬ te leh na nyi piˇ ve, Nawˬ chaw oˇ ve hpaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve ngaˬ hui shiˍ-aˬ. Hk'e kaꞈ, chi hpaˇ hk'aˬ lo laˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yawˇ hk'aˬ lo laˬ ve nawˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve laˇ-oˬ. A jaˇ neˬ, G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ yaˇ hkawˇ maˇ na vaˬ. Yawˇ hkawˇ na leh yawˇ ve a loˍ te ve chaw hui hkawˇ ceh na yuˬ ve yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ tawˆ la taˍ ve htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve maˇ kaˇ jaw. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, a tuˬ chi hk'e te maˇ g'a vaˬ. Nawˬ hk'e ve venˇbaˆ hk'aw paw la taˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ ca maˍ la ve law le. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ bon yehˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ awˬ tehˬ mehˆ cuˉ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh mehˆ cuˉ chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve awˬ ceˬ te ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi hui kaꞈ maˇ daꞈ ve taˇ heꞈ hk'aw mehˆ cuˉ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ mehˆ cuˉ chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh, shawˉ paw awˬ pon nawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ mehˆ cuˉ tcuh laˇ ve leh naˍ, John Newton meh ve hpaˇ ponˬ taˉ ve 17 ha hk'awꞈ htaˇ, Aˍfriˆkaˆ chaw naˆ hui htaꞈ vuiˬ veu laˇ leh, ponˬ ve hpehˇ ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ hk'aw hawˇ caˇ ve taˇ kaˬ lonˉ te leh paw sha ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ leh, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hpehˇ la ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa la ve yoˬ. Yawˇ ve mehˆ shiˍ hpaw la leh, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chi beuꞈ nyi hui k'a chehˇ ve k'a muiˬ liꞈ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hk'e chaw haiˬ htaꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ hk'aw, oˇ htaˇ ngaˬ mehˉ k'ai htaˇ, cuˉ taˍ ve mehˆ shiˍ chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ la peuˬ. Ponˬ taˉ htaˇ ve awˬ lawn, nawˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon tawˍ tuˬ taˇ hpehꞈ tcuh. Anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh nawˬ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ hpehꞈ chehˇ ve g'a kaˇ peuˬ leh, chaw oˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Nawˬ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ-aw laˇ? Jawˇmawˇ-oˬ, yawˇ a shu le? Ngaˬ htaꞈ hto laˇ k'o, ngaˬ yonˍ g'a. Nawˬ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ naꞈ uˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ yoˬ vaˬ. Ngaˬ yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh ve yoˬ. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ suhˉ jehˬ tuˬ laˬ taˍ ve pa taw, mehˆ cuˉ paˍ mehˆ mawˬ la leh, mehˆ mawˬ paˍ mehˆ cuˉ e tuˬ yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ hui yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ cuˉ paˍ k'oˆ gaˇ ve aˉ heˆ nehˬ-oˬ. Nawˬ hui mehˆ cuˉ hk'e k'o, venˇbaˆ maˇ te taˍ. Nawˬ hui mehˆ mawˬ chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ tehˬ hto laˇ. Yawˬ hkawˆ ve yehˬ miˉ hk'aw maˇ te loꞈ la ve teˇ g'aˇ lehˬ, chaw hk'awˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo loꞈ la k'o, yawˬ hawˉ paˍ yoˬ. Yehˬ miˉ shaw paˍ yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, yawˬ ehˉ awˬ meh htaꞈ kuˬ piˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ shiˍ leh, hkawˆ hk'awˆ hpehˇ tawˆ htaˇ kaꞈ, yawˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh, yawˬ moˍ lonˉ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o, yawˬ ehˉ maˇ g'aꞈ k'ai hpaw e tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi hto maˍ piˇ kaꞈ, yawˇ hui na maˇ g'a leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ tehˬ hto laˇ. Ngaˬ lehˬ yawˬ ehˉ awˬ pon yehˬ miˉ hpeꞈ yoˬ. Ngaˬ g'uˇ suhˍ hk'a laˬ ve chaw hui chaw hk'awˇ hpehꞈ leh, yawˬ ehˉ kaꞈ yawˇ hui hkawˇ maˇ na. Ngaˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te leh k'aˆ caˇ ve chaw hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Chaw hk'awˇ lehˬ, hk'awˇ yuˬ, teˇ pehˍ leh te luˬ tuˬ laˬ ve yoˬ. Nawˬ hui biˇ ve a shaꞈ g'a tuˬ ngaˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ awˬ pon a shaꞈ taˇ g'a ve daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve yawˬ hawˉ paˍ maˇ heˆ k'o, heh hpuiˇ laˬ htaˇ, yawˬ moˍ htaꞈ baˬ taˉ leh hpaw e tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ cheꞈ leh, yawˬ moˍ kaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'aˇ hpfuhˇ ceh caˇ ve yawˬ hawˉ paˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˬ htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ ve pa taw, g'uiˇ hpaw e tuˬ yoˬ. Ngaˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ pa shiˍ leh, ngaˬ ve yawˬ kaꞈ ngaˬ htaꞈ shiˍ-aˬ. Ngaˬ ve yawˬ awˬ pon ngaˬ a shaꞈ taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ hkawˆ chi hk'aw maˇ chehˇ taˍ ve yawˬ moˍ kaꞈ cawˬ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ ve hkawˆ hk'aw shiˍ loꞈ la leh, yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ leh yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tcuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ, ngaˬ ve a shaꞈ taˇ piˇ g'a ve pa taw, ngaˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ piˇ gaˇ k'o piˇ hpehꞈ leh, k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ gaˇ kaꞈ ngaˬ a loˍ yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ htaꞈ chi hk'e te tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chaw laiˉ moˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hpaˇ lehˬ neˇ haiˬ yoˬ ma. Yawˇ chaw g'uˇ lawˬ. Aˬ htoꞈ ma te yawˇ hkawˇ na ve leh? Paˍ k'o chi hk'e k'oˆ maˇ g'a taˍ. Yawˇ awˬ neˇ law k'o, mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ gu na-e maˇ g'a taˍ. Yeˍsuˆ yawˬ ehˉ, yawˬ hawˉ paˍ, chaw hk'awˇ leh heh hpuiˇ awˬ lawn naˉ jaˇ ve tawˇ pa haˉ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le? Yawˬ ehˉ lehˬ nawˬ nyi hui yoˬ. Nyi hui teˇ g'aˇ le yawˬ hawˉ paˍ daꞈ ve k'aˆ caˇ kuiˬ lo shiˍ hpehˇ laˇ ve yawˬ moˍ hpehꞈ gaˇ. Daꞈ ve yawˬ hawˉ paˍ oˇ ve a shu le? Oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˇ ve yawˬ awˬ moˍ awˬ tan a shaꞈ taˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve. Hk'e k'o, a shu chaw hk'awˇ le? Yawˇ lehˬ hk'awˇ yuˬ tiˇ pehˍ leh te luˬ laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Chaw hk'awˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ laiˉ pawˆ fuiˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chaw hk'awˇ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ caˇ ve yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ yawˬ awˬ tan te chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ pon ceh te chehˇ ve yoˬ. Heh hpuiˇ laˬ htaˇ, yawˬ ehˉ htaꞈ baˬ taˉ leh g'uiˇ hpaw e tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi-ehˍ, heh hpuiˇ lehˬ neˇ haiˬ hpehꞈ leh yawˬ moˍ htaꞈ te hpaˆ te luˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve g'aˇ hpfuhˇ caˇ ve yawˬ hawˉ paˍ lehˬ, hpu htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, yonˍ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ heh hpuiˇ mawꞈ k'aw hk'aw ponˬ laˇ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ tcuh gaˇ le? Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ htaˇ, bon hoˉ bon naˬ maˇ chaweh a shu yawˇ awˬ pon cehˬ te chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve bon hoˉ bon naˬ pehˬ jaˇ. Yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na yawˬ ehˉ htaꞈ haꞈ ve yawˬ hawˉ paˍ maˇ heˆ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi, miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Teꞈ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ, peu kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Yoˇhanˬ ve Liꞈ hpu daw hk'aw ve yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Nyi k'ai chehˇ htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve anˇ tuˬ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi k'ai. Eˇ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ha yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ leh, a sho-eˬ htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ca nyi laꞈ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ ha teˇ taw. Nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ ngaˬ yoˬ-aw. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh nyi-a veuˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve haꞈ nuˆ kaꞈ meh ve pawehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh bon yehˬ lonˉ hk'aw ca g'aꞈ nyi shaˍ. Pawehˇ chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ maˇ laˬ sheˍ g'uˇ suhˍ 170 hk'awꞈ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve jawˇmawˇ Maˍkaˍbiˍ meh ve teˇ g'aˇ hpfuhˆ tawˆ-e ve pa taw, bon yehˬ lonˉ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ ve yawˬ hawˉ paˍ yoˬ tehꞈ nawˬ yoˬ-aw laˇ. Oˇ htaˇ mvuhˇ k'aˆ yaˇ hpehꞈ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw ve bon yehˬ lonˉ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ hpoˆ laˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Sawˉlaꞈmonˍ ve k'oˇ caˉ hk'oˆ te toˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ hto-a. Nawˬ meh Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve yoˬ laˇ? Ngaˬ k'oˆ laˇ-oˬ ve kaꞈ nawˬ hui maˇ yonˍ. Ngaˬ ngaˬ pa ve awˬ meh hk'aw te chehˇ ve awˬ mehˍ. Nawˬ hui ngaˬ ve yawˬ ehˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hkawˇ maˇ na gaˇ law. Ngaˬ ve yawˬ ehˉ yoˬ law k'o, ngaˬ hkawˇ na leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˬ ehˉ htaꞈ ngaˬ geh hiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ pa haꞈ shaˉ taˍ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca hiˉ yuˬ la maˇ g'a. Ngaˬ pa leh ngaˬ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Chaw moˍ lonˉ haˉ pui shiˍ g'awˆ leh yawˇ htaꞈ baˬ te ve yoˬ. Ngaˬ pa te tcuh laˇ ve daꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ te peuˬ-oˬ. Nawˬ hui haˉ pui baˬ pehˍ laˇ gaˇ ve hk'aˬ teˇ maˬ le? Nawˬ daꞈ ve kanˉ te leh ngaˬ hui haˉ pui baˬ pehˍ gaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha te gaˇ leh-aw. Nawˬ hui ve awˬliˇtawˇhkawˇ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Yawˇ ve tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te chaw heˍ paˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le? G'uiˬsha te tcuh laˇ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ yonˍ gaˇ kaꞈ, ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve hk'e, ngaˬ Awˬ pa hk'aw chehˇ leh Awˬ pa kaꞈ ngaˬ hk'aw chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ peuˬ ve pa taw, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ yonˍ cawˇ. Nawˬ lehˬ chaw heˍ paˍ lonˉ yoˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ cuˇ caˇ htawˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ tuꞈ hpehꞈ maˇ haˆ. Yeˍsuˆ kaꞈ Yawˇdaꞈ g'uiˬ ma cawˇ paˉ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ chehˇ kuiˬ lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw maˇ chaweh yawˇ geh laˬ leh, Yoˇhanˬ anˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ te-a laˇ mawˬ kaꞈ, yawˇ chaw chi hpaˇ awˬ lawn hk'a k'oˆ ve cawˇ jaˇ law k'oˆ daꞈ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ. Maˍriˆ leh yawˇ ve awˬ nyi ma Maˍhtaˆ hui ve chehˇ kuiˬ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ chaw Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve hkui sheh htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ shehˍ piˇ sheˍ leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh te leh shiˆ piˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ lehˬ, Laˍzaˍruˆ ve awˬ viˉ ma Maˍriˆ chi teˇ g'aˇ yoˬ. Maˍriˆ Yeˍsuˆ htaꞈ tawˇ shaˍ feu piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ daꞈ naˬ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˍzaˍruˆ naˬ chehˇ ve chi teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Maˍhtaˆ awˬ viˉ awˬ nyi leh Laˍzaˍruˆ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yawˇ Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ-oˬ ve g'a kaˇ-oˬ kaꞈ, nyiˇ nyi k'awꞈ caˉ chehˇ htaˇ ehˍ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ Yawˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oꞈ-e shaˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ve chaw nawˬ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ-a te laˇ kaꞈ, nawˬ k'awꞈ k'ai shaˍ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ve 12 naˍ riˍ cawˬ ve aˉ heˆ leh-a, awˬ g'euˆ cawˬ htaˇ yaꞈ k'aw te toˇ k'o mehˆ mawˬ taˍ ve pa taw hkui htiˇ maˇ poˬ. Hk'e kaꞈ, taˇ hkuiˇ htaˇ te toˇ k'o, mehˆ maˇ mawˬ leh hkui htiˇ poˬ laˇ-oˬ. Nyi hui ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ zuhꞈ muiˉ k'ai ve htaꞈ ca nawˬ tu piˇ-e veuˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, zuhꞈ muiˉ k'ai ve ceh k'o, k'awꞈ nawˇ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve awˬ, Laˍzaˍruˆ suh-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui zuhꞈ muiˉ k'ai ve ceh dawˇ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ awˬ tehˬ suh-oˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ nawˬ hui leuˉ leh yonˍ la tuˬ, ngaˬ yawˇ geh maˇ chehˇ taˍ ve daꞈ ve yoˬ. Hkeu-oˆ. Nyi hui yawˇ geh k'ai-a veuˬ. Yaˇ cehˬ k'a Htuˉmaˆ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hkeu-oˆ, saˍ laꞈ geh teˇ geh k'ai veuˬ. Oˇ hk'e k'o, yawˇ geh teˇ geh g'a suh naˍ. Yeˍsuˆ gaˬ-e htaˇ, Laˍzaˍruˆ suh-e leh tuˍ taˍ ve kaꞈ awˇ nyi gaˬ-oˬ law, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ nyi laˆ cehˬ vuiˇ leh, Yuˇdaꞈ chaw hui Maˍhtaˆ leh Maˍriˆ geh ca guiˇ piˇ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ laˬ chehˇ ve g'a kaˇ leh, Maˍriˆ ceh aˉ hk'aw chehˇ taˉ leh, Maˍhtaˆ ca law-e ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ hk'e k'o, ngaˬ nyi paˍ maˇ suh taˍ. Hk'e kaꞈ, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ lawˬ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi paˍ teꞈ tu la tuˬ sheˍ. Teˇ nyi gaˬ k'o, teꞈ tu la tuˬ ngaˬ shiˍ-oˬ. Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve leh a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw hui suh-oˬ ve kaꞈ, teꞈ chehˇ leh maˇ k'awꞈ suh ve htaꞈ nawˬ yonˍ-aw laˇ? Chi htaꞈ nawˬ yonˍ-aw laˇ? Yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh Visual Bible hk'aw ve Yoˇhanˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ ha yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Ready geh teˇ geh Liꞈ hpu ve kanˇ paˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ-oˆ. Eˇ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ha. Ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, a shu htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na veuˬ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Hteˇ cawˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve Liꞈ hpu taw. Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ yonˍ-aw leh-a. Nawˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ Liꞈ hpu ve awˬ ha yoˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Teˇ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suhˆ cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Maˍhtaˆ leh Maˍriˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ suh leh nyi ma luˬ jaˇ. K'awꞈ caˉ nyi k'ai k'o, chaw suh ku-e leh a shaꞈ teꞈ ve jawˇmawˇ awˬ lawn g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a suh tuˬ ve tiˉ yoˬ. Nawˬ suh k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le? Nawˬ ve jawˇmawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ gu heh peuˬ laˇ? Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ laˇ? Maˇ heˆ k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ co co taiˍ taiˍ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ peuˬ-a nyi sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˬ k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ pon bon lawˬ chiˇ mvuh loˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh dawˇ sha gaˇ sha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha chi htaꞈ g'a maˍ laˇ leh ha lehˬ-a. Awˬ nu ve Liꞈ hpu taw htaꞈ te tawˆ taˍ ve awˬ ha kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ sheˍ. Awˬ ha chi htaꞈ chaw ceuˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ te tawˆ taˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Chaw oˇ hk'e ve kaꞈ, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ awˬ to g'a ga ho te laˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve Liꞈ hpu taw kaꞈ laiˉ law te tawˆ taˍ-oˬ. Nawˬ nyi gaˇ law k'o, Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ hkawˇ kaˇ ha mawˬ ve awˬ hoˉ saˍ laꞈ biˉ leˬ ve tawˇ yaw tuˬ naˍ baꞈ 083-325-2724 htaꞈ kuˬ piˇ sheˍ. Awˬ nu ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ ha chi hk'e ve cawˬ chehˇ ve awˬ lawn caˉ htaꞈ caˉ hto daꞈ k'ai sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ.